Chérie. Vraiment ndaryohewe byataje. Erega. Ubwiye byayihirira cyane. urabingirira nkaryoherwa vraiment. Ugenda kwemera cyane gose. J'avais. Vraiment urandyoheye. Urandyoheye kandi urandyoheye cyane gose. Tunero isanzwe chérie. Ama kangutse byataje. Kabiri nkako nijuru. Kabiri nkako nijuru vraiment. Ego kweli. Ni kuri vraiment. Tumbaye. Vraiment ndaryohewe cyane gose kabisa. Ngiye. Sa kabiri gasigare comme vraiment sigaye utese. Krihits, sigaye kiboga. Birasanzwe. So tugusa no ko narindi mu mubabaro w'umugore wanje. Ariko nibisanzwe mbona gatoya gatatu nkakuzo umubabaro wose uzohera. Shira zani ni semi kuvuga umugore wawe. Ariko umugore wanje umugore wanje. Umero muri mood. Kubera ikari. Umugore wawe, umugore uje nyine agena kubona akanashisha honyene. Ko birakabona apfuye. Kuvuga amajambo nkayari. Erega burya naho yapfuye cyane ndamukunda. Naramukunda pe. Nkunda. Chirencho kise kinshishe waramukunda mvura waramukunda gusumba jewe. Jewe nage ndabonye namba ni sesemi irikiranye urumva isemi. Nako no kudaho. Urumva isemi? Oya ntacho naho yapfuye urumva ni ibintu bitoya ni ibintu ntacho bitwaye naho yapfuye. Kuvuga amajambo nkayari. Erega burya naho yapfuye cyane ndamukunda. Naramukunda pe. Nkunda. Chirencho kise kinshishe waramukunda mvura waramukunda gusumba jewe. Mwanya ne ugezweho. Sawa. Ariko muri kijya gihe vraiment yari frappe. Ago birakana pfuye mfuma ndamwica kabiri bugena mishobokebo. Uvuze ngo? Nibishesha nawe. Uvuze ngo mfumwica kabiri? Ndiko narata canke nivyukuri. Uvuze ngo iyo mfumwica kabiri? Sheri nje nagukunda urumva nkabura kugenda gushikira cyangwa genda gushikira nza kwica umugore wawe. Ye. Kumbe niwe wanyica umugore. Na sheri gusivye n'ibintu bisa. Banze ndekura. Kumbe niwe wanyica umugore. Sheri ivyo n'ibintu bisanzwe sivyo. Ndekura. Kumbe wowe ne watumye umugore wanje apfa. Sheri ujya mugore nuri kurarira. Nkuko umugore nkujyanye. Tafse forme. Sawa. Usibye kufise inzobe nkuru yema. Umusumziki. Ekra humenga barakuponse. Ubona usumvye isumo wa mugore wanje. Yes. Ukijya jari gi sans forme. Yarameze n'ukuntu. Ndakwice. Ndagukorera iki? Sheri gusivyo n'ibisa. Ndakura. Ahubwo ndira muri ko. Nawe urangira ibibazo no musi ndagize ikibazo ca mbere na mbere kumbona wanyica umugore. Ema prima gatame bibeba. Ndareka fata amapayo hejuru ibiki.